Malɛ, ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cuɔp kä cäŋ ɛmɛ. Diɛw rɛy ni̱ni diaal tin ci kuën kɛ kɔn, ni ci Kuoth Nhial ci kɔn bo̱th ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋi̱i̱c kädɛ. Kɛ dääk ni min ca dääk ni ni̱n ti̱ti̱ kä ɣöö each and every day dee tekɛ cäŋ mi dee tekɛ ji̱ kɛɛl kɛ Kuoth rɛy kuën kädan kɛ ruacnikɛ. Kɛ cäŋ ɛ wä kɔn thi̱n ɛmɛ ba kɔn ben bo̱th nyimandan ni Rachel kɛ gua̱a̱th ruac kɔn thi̱n, ruac kɔn kɛ ɣöö canɛ gɔɔy Kuɔth, canɛ kɛ bä pär wec. Ɛnɔnɔ. Kä diɛw lesson ɛmɛ puc ɛlɔ̱ŋ luɔt rɔɔdɛ kɛ nyimandan ni Rachel kɛ all the time canɛ tekɛ pal. A thiak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bɛ tekɛ testimony ti ŋuan dee bɛ lat kɛ kui̱ kä tin ci Kuoth kɛ lat kä jɛ rɛy tekädɛ. Kä diɛw ɛ ciɛ Rachel kä rɔbä, kɛ dɔŋ kɔn diaal bi cäŋ ɛmɛ bɛ kɔn tiɛm tin diaal ci Kuoth kɛ lat kä kɔn rɛy tekädan. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö mi ci lɛ nyuur kɛ cäŋ kɛɛl kä ti mi gɔɔy Kuɔth, mi cɛ lät kä ji̱ pan, mi cɛ lät kä ji̱ kɛ ruɔ̱n ɛ wäk. Sometime la pɛn mëë ruandu. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö guiy i̱ gɔɔy ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ nɔ i̱ thilɛ mäth mi ce̱tkɛ jɛ, kä thil ji̱ raan maarä mi ce̱tkɛ jɛ. Gɔaa ɛn ɣöö dee kɔn tin ci Kuoth kɛ lat, dee kɔn kɛ tim rɛy ni̱n ni kɔn. Ɛnɔnɔ. Ɛn Sister Rachel, welcome. Amen, amen, amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ liak a tekɛ Kuoth, ci lɔcdan cɛ tɛth. Ci Kuoth Nhial cɛ cäŋ ɛmɛ cɛ nyɔk kɛ käm kɔn, kɛ ɣöö banɛ ben nyuur, kä banɛ rɔ com rɛydɛ. Kɛ riet diaal in ca gua̱r piny kä Sabbath School, la jɔwdɛ cɛ miɛt kɛ thony thony, but I'm sure bi yɛn a liŋ. Ɛnɔ, ɛ liak a tekɛ Kuoth canɛ pal kä mi tɔt, bi kɔn kulɛ wä kɛ Kuoth Nhial. Amen. Luɔc kɛ ji̱ tɛ̈th lɔaac mi cak nhial kɛnɛ piny, Gua̱di̱n, ci loc kɛ cikɛ tɛth. Kä cikɛ gɔw kɛ ɣöö ŋuani diaal luɔt kɛ rɔ kä ji̱. Ci cäŋ ɛmɛ nyɔk kɛ guiɛrä kä ci rialikä kɛ kui̱da kɛ ɣöö bakɔ tëk rɛydɛ. Bo̱th kɔ kä tin diaal tin bakɔ lat Gua̱a̱ra. Cakɛ yiëëdu min bɔ i̱ cɔl ɣöö jɛn bɛ tɛɛni kɔ. Bɛ kɛ ben mɛr kä bɛ wäŋ kɔ bɛ kɛ lɛp ti la wäŋ yiëëkä. Kɛ ɣöö bakɔ riet diaal tin ci rialikä. Kɛ ŋäc dak kɛ ji̱ kä ca guir. Ɛ ja̱a̱ŋ ku tëë nhiam kuäär ni Kuoth bikɛ bi jɔɔc nhiamda ala thuɔɔk. Kuoth kɔ kä tin bakɔ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ rɔ kuäŋ nhiamdu. Ce̱tkɛ min ŋäci thil loot kädä. Ɛ wä nhiam kä bɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱r ɛ riɛn diaal a ti kä ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciöt ji̱n Kuoth ciöt kä di mi la kända. Amen. Amen. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdan cɛ tɛth. Ŋi̱i̱cdan ɛn walɛ ce̱tkɛ min ca jɛ introduce, brother Kam Gua̱n Iliana. Ca jɛ lar kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn ŋi̱i̱c kɔn kɛ ɣöö ci kɔn gɔɔy diaal tin ci Kuoth kɛ lät kä kɔn. Ci kɔn kɛ bi pal ruëëc. Ca wee cu gɔɔy diaal pɛl ruëëc. Kiɛ cu gɔɔy kɛ diaal pɛl ruëëc. La lesson ɛmɛn walɛ. Ce̱tkɛ min ca lar ɛ Gua̱n Iliana kɛ thuɔ̱k. Kuɛ speak kɛ rɛy ran. You know, liɛŋä jɛ ala rɛydä, kä liɛŋä jɛ ala ta̱a̱n cä ŋäc ni Kuoth. Ɛn ɣöö Kuoth kɛ gɔɔy ti ni̱n di kä tin cɛ lät kä ɣä. Kɛ thuɔ̱k, tha̱c dämandan riet ɛmɔ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, kä tɛɛth ɛ lɔcdä bä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci Kuoth ɛ jakä bɛ chapter ɛmɛ bɛ jɛ ŋi̱eec. Kɛ ɣöö bɛ speak from my heart. Bi kɔn kuën kä riet tin ca rialikä kä bok. Kɛ din gua̱ndan ni David cɛ diit ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ kɛt. Kä cɛ pal ti ŋuan bä cɛ kɛ thöp. Ti ŋi̱eec kɛ kɔn bɔn walɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi cäŋ kui̱ci min di tim ni Kuoth mi ci kɔn riet ti liŋ. Duɔ̱ɔ̱p ɛn ca kɛ lat kɛ jɛ ja̱ŋ Kuɔth. Bikɛ kɔn wä lip cɛr kɔn. Ala bi kɔn kuën kä di David. Ciökä 103, 103. Ala chapter ɛmɛ kɛɛliw ca jɛ ka̱m kɔn ni dee kɔn ji̱dɛ diany. Ɛn ba kuɛnä kɛɛliwdɛ. Cäŋ bä kulɛ wä ka̱m ni tha̱a̱ŋ riet ni yɔɔk thi̱n. Duno ta̱a̱n ca guirɛ chapter ɛmɛ kɛɛliw ji̱ ram in bi jɔw ɛmɛ liŋ. Kä bi ŋi̱i̱c ɛmɛ thia̱a̱m piny. Kuɛnɛ ɛn chapter ɛmɛ. Bi ta̱a̱n ci David ɛ liak ni Kuoth kɛ kui̱ gɔɔynikɛ. Bi wä jiäk kɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ji̱n bɛ ji̱ wä ŋi̱eec kɛ tɔ dɔ̱ŋ ci pal ruëëc tɔ̱ rɛy tëëkädu kä ci Kuoth Nhial kɛ lät kä ji̱. Canɛ jɛ kuɛn bä kɔn wä rɛy bä yɔɔk kɛ gua̱th buɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw ti kɔ̱ŋ ti ca guir bä kɛ kui̱ ŋi̱i̱cädan. Gua̱th ɛmɛ bokdan laarä jɛ nɛ liak kɛ kui̱ gɔɔyä Kuɔth. Ɛ jɛn sign de nhial liak kɛ kui̱ gɔɔyä Kuɔth. Kä verse 1 cɛ wee liak Kuoth Nhial lɔ tiɛɛcdä ji̱n puɔ̱nydä kɛɛliw. Liak ciötdɛ min rɛl gɔɔydɛ rɔ. Liak Kuoth Nhial lɔ tiɛɛcdä kä cu gɔɔydɛ päl ruëëc. Jɛn Päl ɛ ɣä dueer kä diaal kä jakä liaawkä kä gɔw. Kä cɛ tëkdä luɛl kɔɔkä. Kä cɛ ɣä kum kɛ nhökdɛ min thil pek kɛnɛ kɔ̱a̱c lɔaac. Kä jɛn cɛ ɣä ro̱ŋ kɛ ti gɔw kɛ ɣöö bä ku la ŋuat mi bum ce̱tkɛ cuɔɔr. Kä Kuoth Nhial bɛ la̱t ni cuŋ kɛnɛ thuɔ̱ɔ̱k kɛ kui̱ nɛɛnikɛ tin yuaŋkɛ. Jɛn cɛ dup kɛ nyuɔ̱th Moses kä cɛ lät kɛ nyuɔ̱th ji̱ Ithɛrɛl. Kuoth Nhial tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ nhök, kui̱ ŋɛ̈ɛ̈nydɛ kä thilɛ nhökdɛ pek. Kä jɛn cɛ naath gɔny ni ciaŋ, kä gakdɛ ciɛ gak mi do̱raar. Cɛ nɛy cɛŋ kɛ ta̱a̱ dueerikɔ, kä cɛ kɛ culikä ce̱tkɛ ta̱a̱ jiäknikɔ. Ce̱tkɛ mɔ te pua̱a̱r nhial ɔ kɛnɛ piny, jɛn Kuoth bä di̱t nhökdɛ kä nɛy tin luɔ̱thkɛ jɛ. Ce̱tkɛ min na̱th nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔk ɣɔaa, cɛ dueer kɔ na̱a̱n inɔ. Cɛ dueer kɔ na̱a̱n inɔ kɛ kɔn. Ce̱tkɛ min la gua̱n gan a tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ gaatkɛ, bi Kuoth tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac inɔ bä kɛ nɛy tin luɔ̱thkɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ kɔn, kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ i̱ ca kɔn cak i̱di. Jɛn tiimɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ kɔn tur, kä kɛ ɣöö raan ce̱tdɛ nikɛ ta̱a̱ juaacni la raan a pith ce̱tkɛ gaakni juaacni rɛy ka̱a̱ni, kä mɔ ci jiɔam puɔ̱tdɔ la gaakni cua thil. Kä ca gua̱a̱thdiɛn la ŋa̱ckɛ. Kä nhök Kuɔth Nhial in thil pek tëëkɛ nɛy tin luɔ̱thkɛ jɛ. Kä bi cuŋkɛ tekɛ gaat gaankiɛn. Kä nɛy tin ka̱pkɛ ma ruacdɛ, nɛy tin tiɛtkɛ ɣöö ba ŋut kɛ la̱t. Kä Kuoth Nhial cɛ kuäärɛ yath puɔ̱ɔ̱rä, yath piny puɔ̱ɔ̱rä, kä kuäärɛ ruaacɛ ti diaal. Liakɛ Kuoth Nhial yɛn jaakɛ, kä puɔnyɛ jɛ yɛn nɛy tin bum kä la̱t kɛ la̱tdɛ, yɛn nɛy tin luɔ̱th kɛ ruacdɛ. Liakɛ Kuoth Nhial yɛn ji̱ nhial diaal, yɛn nɛy diaal tin la̱t kɛ lätkɛ. Liakɛ Kuoth Nhial yɛn tin diaal tin ca cak. Puɔnyɛ jɛ guäthni diaal tin ruecɛ thi̱n. Liak Kuoth Nhial lɔ tiɛɛcdä. Amen. Ala gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ɛ liŋ ɛ kuën mi bɛɛr kä ɣän. Kuɛ̈ɛ̈nɛ jɛ kɛ ɣöö banɛ min ci Kuoth ɛ lat kɛ kui̱dan. Ki ca gɔ̱r ɛ ja̱ŋ Kuɔth ni Dee-bid rɛy diɛɛt ɛmɛ. Bi kɔn ɛmɛ nööŋ kä ciaŋ cärädan. Ca raan lo̱o̱cɛ min go̱o̱r kɔn ɛ kä ruac Kuɔth. Gua̱a̱th in liŋ kɔn riet Kuɔth Nhial. Bi cärku bä bikɛ wä kɛ mi thiec kɛn. Cärku la wä kɛ mi thiec kɛn Yiëë Kuɔth in ɣöö kɛn ɛmɔ lot in ŋu. La Yiëë ya luäk kɛ ɣöö bɛ tin diaal tin ci Kuoth kɛ la̱t bɛ kɛ tiɛm mi a thil ruëëc. Kɛ kui̱c ɛmɛ, ala chapter ɛmɛ jɛ ruacɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱ ji̱ raan ala ji̱n kä ruaadu. Ta̱a̱n ci Dee-bid ɛ lɛp ni jɛ ni kä bɛth nhiam, latdɛ ɣöö tiɛɛcdä, tiɛɛcdä liak Kuoth, puɔ̱nydä kɛɛliw liak Kuoth Nhial. Cu ciötdɛ mi rɛl gɔɔydɛ rɔ cu jɛ päl ruëëc. Nɛmɛ keerɛ ji̱ rɛy cärädu riɛt ɛmɛ. Ala jɛn keerɛ ji̱, keerɛ wi̱du, keerɛ maanydu, keerɛ puɔ̱nydu kɛɛliw ɛ riɛt ɛmɛ. Ɛ ɣöö cu jɛ päl ruëëc i̱ Kuoth cɛ gɔaa i̱di kɛ ji̱. Kuoth cɛ ji̱ rialikä i̱di. Kuoth cɛ ji̱ pälikä i̱di. Kä bɛ̈thni kiɛ kä ŋi̱i̱cni tin canɛ ŋi̱eec kɛ ni̱n tin ci duɔth jɔk. Ca päl dueer ŋi̱eec. Ci ja̱ŋ Kuɔth ni Dee-bid cɛ Kuoth Nhial cɔl ɛn ɣöö ku lɔcdɛ ca gɛr lɔc dui̱rä. Gɛrɛ ala lɔc mi puɔth puɔth. Riet ɛmɔ wëë bä raar kɛ kɔr kä mëë ca Dee-bid nyuɔ̱th ɣöö ɛ ram mi näk dɛl raam mi can. Ɛ ji̱n tekɛ example ɛ lo̱ kuäär. Kɛ ɣöö nɔ cu Dee-bid cuɛ kɔc luaac Kuɔth cuɛ jɛ tim. In ca ŋi̱eec bä kä ni̱n in ci duɔth jɔk. Cu Dee-bid cuɛ kɔc luaac Kuɔth cuɛ jɛ tim. Ɛ jɛn in kuäär lɔ yuɔr piny kä laŋɛ ɛn ɣöö ji̱n lak ni lɔcdä kiɛ gɛr ni lɔcdä. Te diaal ɛ ti kä tiek ran, la tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk i̱ ci dui̱r, kä la tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci nɛn bä mi ci Kuoth i̱ pälikä kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ti mi min ca ji̱ pälikä kɛ duer thi̱n bɛ ji̱ ka̱m liak Kuɔth. Jɛn ta̱a̱n ci jɔɔc kä Dee-bid. Ɛ ɣöö ti mi jɛ ca ji̱ päli kä rɛy dueeri bɛ ji̱ ka̱m liak Kuɔth. Ciɛ riet bɛ lar bä kä bɛth rɛwdɛn ɣöö liak Kuɔth Nhial lɔ tiɛɛcdä kä cu gɔy kɛ diaal pär wec. Bɛth 3 cɛ wee jɛn pälɛ ɛ dueer kä diaal kä jakä liak kä kä gɔw. Kä jɛn cɛ tëkdä bä cɛ jɛ luɛl ni rɛy kɔɔkä. Mi thiec kɔɔr ro̱dan a sɛ ji̱ ŋäthkä kiɛ nɛy diaal ɛn pith wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Di rɛ jiäk kɛn ɣöö ti̱i̱ kɛ duer. Mi pal kɛn jɛ kä ɣöö bi Kuoth ŋa̱c. Pal kɛn jiäk kä rɛy duerä. Kä di rɛ jiäk bänä rɛy gaat kädu dɔ̱ŋ ti̱i̱ kɛ juey mi di̱i̱t mi ci kɔn käp. Mi thiak ni ɣöö di li̱w kɛ jɛ. Ce̱tkɛ riet ɛn ca lar Dee-bid cɛ yac mi ruacɛ kä ŋi̱i̱c ɛn ci duɔth. Dee-bid cɛ yac cɛ wä ram ɛ ci duer ɛmɛ la̱t ro̱ŋɛ ni kɛ lia̱a̱ kä ro̱ŋɛ kä ɣöö bɛ dɛl ɛmɔ col. Cu Dee-bid rɔɔdɛ kuɛth li̱th. Kɛ ka̱n Dee-bid rɛy duerä kɛnɛ rɛy kɔkä kä kɔc lɔaac Kuɔth. Cu Dee-bid kɛn kä kua̱a̱k kä rɛy kɔc kɛ lɔaac Kuɔth. Mini ji̱n bä tëëkɛ duer mi cop lia̱a̱ mi dɔ̱ŋ ci la̱t gua̱a̱th in ti thi̱n. Duŋni ɣöö ɛn walɛ ci ben ŋa̱cni jɛ ɛn ɣöö duer ëë cä kɔn la̱t mëëdan. Duŋ ciɛ mi ɣöö thil, duŋ ciɛ mi ɣöö te kɔc lɔaac Kuɔth thi̱n ɛn cän dee guল ciek. Dee ciötdä guল gɔ̱a̱r kä bok dui̱rä. Dee ciötdä woc rɛy tëëkä Kuɔth in pay ŋi̱i̱cni kɔn. Kɛ cäŋ ëë ci duɔth jɔk ɛ dämandan ɛ kam. Dee ciöt kɔn gul woc kä bok dui̱rä. Amin kä bok tëëkä mi ca gɔ̱a̱rä dueer kɔn piny. Ɛn walɛ mi cɛ ben jɔɔc ɛn ɣöö ci kulɛ realize ni dueer kɛ ɣöö ci Yiëë Kuɔth ɛ bɛ lep ɣöö ɛn waandu ɛn ɣöö dueer ëë ci la̱t jiäkɛ. Ɛŋu mi dee la̱t ji̱ raan? Ca wä ŋɔɔyɛ mɛ kɛɛliw di tim ni jɛ kä Kuoth kä di Kuoth kuany kɛ jɛ. Ɛ jɛn jiökɛ kɔn ɛ ɣöö cuarɛ gɔɔy Kuɔth tin cɛ la̱t kä yɛ cuarɛ kɛ pɛl ruëëc. Ɛn walɛ kɔn Kuoth ɛ guic ciɛ thilɛ Kuoth. Kä jɛn gɔɔydɛ tëë kɛɛl kɛ kɔn ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Ɛ ɣöö banɛ baak ɛ gɔɔy Kuɔth. Ɛ ɣöö banɛ duɔl la̱t ɛ gɔɔy Kuɔth. Mi la kɔn a ti min ɣöö ci Kuoth kɔn ka̱m gɔɔy, ɛ mɛni ɛn Kuoth dee kɔn ɛ cu ka̱m liak. Gua̱a̱th ɛmɛ ca wä Kuoth cɛ kɔn luɛl rɛy kɔaŋni. Kuoth cɛ kɔn pal dueer kɔn. Ca kɔn tiɛm ɣöö min lätdɛ jɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö nhökdɛ thilɛ jɛ pɛk. In ca bak rɛy riee ni tëë ca ŋi̱eec kɛ ni̱n in ci duɔth jɔk. Mi la Kuoth ya päl dueer kɛ jɛ mɔ ɛ ɣöö gɔɔy Kuɔth Nhial kɛnɛ kɔc lɔaacdɛ thilɛ jɛ pek. Nhökdɛ kɛ raan thilɛ jɛ pek. Thilɛ mi woc kɔc lɔaac Kuɔth kä nɛɛkɛ. Kuoth nhɔkɛ ni ɣöö canɛ rɔ ri̱t dueer i̱ kɔn. Nɛ mɛ derɛ kɔn ka̱m liak Kuɔth ce̱tkɛ min ca tim ɛn ɣöö ci kɔn gɔɔy Kuɔth dee min pal ruëëc. Ci Dee-bid ɛ nyoth rɛy riee ni ti ŋuan ti canɛ kuɛn kä canɛ liŋ mɛndan. Cɛ wee Kuoth Nhial ɛ jɛn bɛ la̱t ni cuŋ kɛnɛ thuɔɔk kɛ kui̱ nɛn tin yɔaŋkɛ. Last week canɛ ŋi̱i̱c kɛ kui̱ yɔ̱ŋä. Ɛ ɣöö yɔ̱ŋ ɣɔw kɔn kä ca kɔn käm cuŋ bä tin dee kɔn kɛ guic kɛ cuŋ kɔn. Yuaŋ mi di̱i̱t ka̱m kɛ jɔk kɔn. Ca kulɛ wee Kuoth jɛn bɛ lɛt kɛ thuɔ̱k kɛ kui̱ nɛn tin yɔaŋkɛ. Jɛn bɛ kä moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ce̱tkɛ mëë ci duɔth jɔk. Mi ni timbɛ rɛy cärä du gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi jiäk bä mi curi ŋa̱c rɛy ciɛŋädun ɣöö ci Kuoth ɛ luɔ̱c ji̱ gua̱a̱th in yɔaŋkɛ ji̱ thi̱n. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. Tëëkɛ mi bä mi lar ɛmɛth ɛ la ɣän. A nööŋä jɛ kɛ kui̱ ŋi̱cädan. Kɛ runi ci duɔth jɔk mëë ca kuɛn cä thil gat mi cä mal dap. Amen. Cä jääny ala ka̱n mal dap. Ala nɛy ti ŋuan. Guɛc kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ riɛk dapkä. Amen. Cua guɛc ji̱ ta̱a̱ kɛ riɛk dapkä mi ci dee dapkä. Tëëkɛ gua̱a̱m mi dee rɔ jiäk ala ɣöö puɔ̱ci bä. Mi guic ji̱ jɛ ɛŋu la riɛkdu mɔ. Dee rɔ jiäk ala ɣöö puɔ̱ci bä rɛy ri̱cniku. La rɔ a thiec ji̱ ce̱tkɛ gua̱n dui̱rä. Ala mi cä nyuur mëë ta̱a̱ rɛy rol ɛmɛ. La nyuɔr sometime bä wee ɛn ɛŋu cä dui̱r ɛ dhɔr gua̱a̱r. Rɛy nyiee maar diaal ɛn cakɔ dap kɛɛl. Rɛy gaan maar diaal bä tëkdä wä guic back. Maybe tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cä dui̱r mi dee ben pen blessing. Rɛy mucni tin käm Kuoth kɛ naath. Bä rɔ jiäk bä la ɣöö dee puɔc kɛ jɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Duŋni ɣöö kɛ thuɔ̱k ca wä Kuoth Nhial bɛ thuɔ̱k la̱t. Ala jɛn la thuɔ̱k ɛ la̱t tɛ kɛ kui̱ nɛɛni kɛ. Tëëkɛ riɛn mi ci Ɣana jɛ la̱r mëë go̱o̱rä gat. Cɛ Kuoth jiök ɛ woc puɔcdä kiɛ buaar in tekɛ ɣä. Wocɛ. Mi tëëkɛ mi thil rɛy tëëkädu raan Kuɔth. La jɔɔcɛ kä ɣɔw ciɛ tëëkɛ mi ci dan rɔɔŋ mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä ta̱a̱ŋ dee i̱ bieu kɛ jɛn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Duŋni ɣöö mi ca kulɛ ben lät kä ji̱ a Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Mëë thol ëë caar i̱ dɔ̱ŋ no̱o̱ŋ duerɛ kä ji̱. Kä dɔ̱ŋ cɛ gul ɛ duer. Dɔ̱ŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi gul Kuoth ŋi̱eecni ji̱ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ nööŋ thieekädɛ. Mi ci nɔmɔ mi ci car derɛ ji̱ ka̱m ŋu. Gat dee ci thöl kä ɣɔw ciɛn mi thiec rɔɔdɛ. Gat dee ci thöl kä ɣɔw. Kanɛ mal ka̱mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in thia̱k. Dee ran cu car mi cɔw mɛnkä bɛ gat jek i̱ bɛ dap kɛ gat. Ɛn mi tiɛmɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ la car jɛ dee lar ɛ benefit Kuɔth min ci bi dap kɛ. A gɔɔy Kuɔth Nhial ɛ min ci bi dap kɛ. Kuäärä ma̱a̱ny ɛlɔ̱ŋ every day ɛn ɣöö ciɛ ri̱eŋ tuɔɔr ɛn bum ɛ min dee gat wul nööŋ. Duŋna mi ci Kuoth ɛ lar bi raan dap kɛ ɣöö ɛ riɛt kä Kuoth ɛ ɣöö ba wi̱c muɔ̱n thiäŋ ɛ kuay. Ɛ kɛl mi liak Kuoth. Kɛl ɛmɛ min i̱ tim kä car bɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi jek mi dɔ̱ŋ bi gɔɔy Kuɔth Nhial bi latdi. Duŋni ca wä cu jɛ la pa̱r ruëëc raan Kuɔth. Cu gɔɔy Kuɔth Nhial cu jɛ päl ruëëc. Gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɛ cu gɔɔy Kuɔth cu päl ruëëc. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial bɛ thuɔ̱k bɛ jɛ la̱t kɛ kui̱n ɛn kɛ tin yuaŋkɛ. Cɛ wä jɛn bɛ dup kɛ bä bɛ kɛ nyuɔ̱th Moses. Kä bɛ lät kɛ tin gɔw bɛ kɛ nyuɔ̱th ji̱ Israel. Ala Kuoth cɛ lan rɔ la Kuoth mi nan kɛ kɔn. A Kuoth mi tekɛ evidence ni rɛy tëëkädan. Dup tëë kɔn tëë ci Kuoth kɛ bi lat Israel ɛn ɣöö jäl, I mean, tëë ci Kuoth kɛ bi lat David ɛn ɣöö jäl gaat kä kɛ naŋ nu kɛ kɛ raar. Kɛ dup ti ca dee nɛn ɛ naath ɛn ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn bi jäl kɛ gaat Israel. But cua kɛ nyuɔ̱th Moses kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ci Kuoth kɛ latdɛ kɛ jɛ la jiök ɛ lɛl nɛmɛ. Ɛn ɛmɔ puɔ̱nydɛ bɛ piny rɛt. Luk gaat Israel piny kɛ jɛ, guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kä lät tëë ci Kuoth kɛ kulɛ lät kä Israel bä. Kɛ lät ti gɛɛc naath ti cu wi̱c dor ti ŋuan cukɛ jakä dual. Tiɛm kɛ jɛ dhɔr Israel ɛn ɣöö cäŋ ci lɔc raan dee nan kɛ Kuoth. Mi ci loc kä tëë ci Kuoth Nhial kɛ lät kä yɛ, la kɛn ŋa̱thdan, la kɛn ka̱a̱k, la kɛn ŋa̱th raan ɛ jiɛc nhial, la kɛn ŋa̱th Israel ɛ jiɛc nhial. Ɛ jɛn mi la Kuoth in ci duɔth jɔk ɛ no̱o̱ŋ nhiam raan mi ruac kɛ jɛ. Mi go̱o̱r Kuoth ɣöö bi ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth lät ɛ ni̱n di la tëë ci duɔth jɔk ɛ tëkdu la ka luc ɛ nhiamdu. Tɔ̱tɔ̱ mi cikɛ bi nɛn kɛn diaal bi ŋa̱c ɛ Kuoth ɛ Kuoth. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lät Kuɔth ca kɛ nyuɔ̱th, ca wä Kuoth Nhial kɔc lɔcdɛ again. Kɛnɛ nhökdɛ. Kuoth Nhial tëëkɛ kɔc lɔaac kɛnɛ nhök, ca wä kui̱ ŋɛ̈ɛ̈nydɛ kä thilɛ nhökdɛ pek. Mi naan ca kɔn ŋiɛc ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö mi cäŋ gak Kuɔth kɛ kɔn, gak Kuɔth ciɛ gak Kuɔth mi la ŋui̱i̱ni kɔn. Gak Kuɔth ɛ gak mi kula wi̱i̱ a ri̱i̱ni ji̱ kä duer. Mi ci Kuoth i̱ palä ɣöö bi riɛk ben, ɛ ɣöö go̱r ɣöö bi rɔ kulɛ ri̱t, bi kulɛ car ɣöö cä thil luääk, luääk dee ŋa, bi wä ti̱i̱ mi luääk ti Kuɔth. Gak Kuɔth Nhial kuiyɛ, ciɛ gak mi lätdɛ, i̱ kɛ ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ nyi̱r kɛ naath. Tëëkɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n gak kɛn kɛ kui̱ nyi̱r kɛ naath. But gak Kuɔth Nhial ciɛ gak nyi̱rdɛ kɛ naath. A gak no̱o̱kä. Mi ci rɔɔdu jek a ci pɛn rɛy riɛk kä bä, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱r Kuoth ni jɛn ɣöö bɛ U-turn bɛ mɛk rɛy lɔaacdu, bi wä kä Kuoth. Gua̱a̱th ɛmɛ jiök ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö cuarɛ gɔɔy Kuɔth, päl ruëëc. Ala ruac ɛmɛ mi latdä jɛ la makä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee ca raan derɛ luɔc puɔ̱nydɛ. Dee kɔn cɛr kɔn ɛ luɔc puɔ̱ny ni kɔn. Ɛ ɣöö ɛŋu mi ci ruëëc, mi cu Kuoth ɛ kɔn lät kä, kä dɔ̱ŋ ɛn walɛ nɛmɛ, ca rɔɔdu gua̱a̱th ti thi̱n ɣöö ca ji̱ päl ɛ Kuoth Nhial. Mi ni rɔɔdu guic bɛ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n ɛ dɔ̱ŋ car ni jɛ ca ji̱ päl ɛ Kuoth Nhial. Dɔ̱ŋ ci Kuoth Nhial ji̱ päl ruëëc, kä tëëkɛ lät Kuɔth ti gɔw ti guli päl kɛ ruëëc ala ji̱n ji̱ raan. Loc ni rɛy cärä du raan Kuɔth. Mi ni rɔɔdu tim ni kɛ gaadu, tëë juey mi bi jiäk ci kɛp, tëë gua̱a̱th mi deri jiäk ci kɔn muath thi̱n, dɔ̱ŋ ca ji̱ luäk, ca ji̱ kɔn luäk bɔl a ram pɛn maac. Ca ji̱ tëëkɛ guäth ti ŋuan ti bi rɔɔdu wä nɛn ala ɣöö, wow, gul tëkdä tekɛ Kuoth Nhial. Ɛn ɛmɔ alone biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi Kuoth tim kɛ gɔɔydɛ, kä bi lat kɛ lɛpdu ɣöö Kuoth ɛ Kuoth. Rɛy riɛn ɛ diaal ɛn ca gɔ̱a̱r piny lat kɛ kɔn di̱t Kuɔth. Ca wä ci ni kɛ mɔ tɔ pua̱a̱r nhial kɛnɛ piny. Jɛn Kuoth bä di̱t nhökdɛ kɛ nɛy tin thil pek ki nɛy tin luɔth kɛ jɛ. Riɛn mi cɔal i̱ luth Kuɔth la lɛpɛ dɔɔr mi ca gɛk. La mëë pal dɛ nhial kä bok dɛ nhial ciökä 9. Mëë palɛ wëë nhiam Kuɔth. A latdɛ dueer dhuaarɛ, dhuaar gua̱n, dhuaar do̱riɛn kɛɛliw, ciɛ tuɔɔk kɛ puɔ̱nydɛ. Ba tëë riɛn mi cɛ wä la̱r Kuoth ɛn ɣöö ŋa̱cä jɛ ji̱n Kuoth mi la tekɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛ nɛy tin ka̱p kɛ ma ruacdu. Kä luɔth kɛ lueeku. Riet ɛmɛ jɛ riet mi jäl kɛ kɔn kɛ Kuoth. Riet ɛ ca lar ɛ kä verse 11. Ɛn ɣöö ɛ Kuoth mi di̱t nhökdɛ kɛ nɛy tin luɔth kɛ jɛ. Ɛ Kuoth mi di̱t nhökdɛ kɛ nɛy tin luɔth kɛ jɛ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n yɛth jɛ kɛn gɔy ti ŋuan. Ɛ nɛy tin dee kɔn kɛ guic bä raar cɛ mëë ca kɔn ŋi̱i̱c ɛ ɣöö guicdan kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn gɔw lätkiɛn. Tha̱a̱ŋ wäni dee a kɔn naŋ kä duer. Di raan nɛn cɛ Kuoth pal kä jɛ riäŋɛ. Duŋni ɣöö ria̱ŋ ɛn ɛmɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi bia tekɛ dääk rɛydɛ thi̱n. Ria̱ŋ ram mi thil Kuoth ca tëëkɛ luth kɛ Kuoth Nhial. Deri nɛn a lat a lɔaacdɛ nyothɛ jɛ kä dup ti gööl. But ria̱ŋ ram mi ŋäc Kuoth Nhial la gɔɔydɛ kɛɛliw kɛnɛ liakdɛ la kämɛ Kuoth. Tëëkɛ riet mi ca thiec mi naan kä bok in ca buɔ̱kni ca riet kɔn diaal guir thi̱n. Ca wee dee ram mi raan Kuoth puɔth i̱ di̱t i̱. Dee ram mi raan Kuoth puɔth i̱ di̱t i̱. Riet diaal in tiɛm kɛ gɔɔy Kuoth Nhial a kɔn a puɔth ni Kuoth kɛ kɛ. Dee ram mi raan Kuoth kulɛ puɔth i̱di kä Kuoth jɛn tekɛ lua̱ŋ ɔ kɛ puɔthdan. Dee raan Kuoth puɔth i̱di. Ca wee ji̱ ram mi raan puɔth i̱ Kuoth kɛ liakdu kɛ gɔɔy tin cɛ la̱t. Mi laarä jɛ Kuoth Nhial a puɔ̱ny tekɛ ciötdɛ mi do̱raar kɛ jɛn cɛ moc kɛ gat. A kua̱ laar ce̱tkɛ example in cɛ lat mi naan kɛ nhiam. A liak tekɛ ciöt Kuoth in do̱raar kɛ ɣöö jɛn cɛ moc kɛ gat. Jɛn puɔth kɛ Kuoth ji̱ raan. Kä ɛn gat bëë kä puɔth Kuɔth Nhial kulɛ ben kä kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duŋni ɣöö riet tɛth kä luaac in kulɛ liak ni Kuoth. Ku guur lɛ luɔc ca luaac kɛ jɛ a jɛn puɔth in käm kɔn Kuoth Nhial. Bi Kuoth lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö puɔth kɔn ciötdɛ, jak kɔn ciötdɛ kä mi lɛy lɛy, jak kɔn ciötdɛ kä mi luäŋ ti diaal kɛ lätni. Gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn tiɛt ɛlɔ̱ŋ rɛy rieni diaal ti ŋuan. Rɛy rieni diaal ti ŋuan. Ɛ kä bɛth in daanɛ te kä bɛth 13. Ca kɔn bɛ tiɛm ɣöö ala Kuoth mi canɛ ku ŋa̱c i̱ ca̱r gɔɔydɛ kɛ kɔn nanɛ ce̱tkɛ mɔ te nhial kɛnɛ pinyɔ. Kɛn pɛl dueerdɛ kɛ kɔn jɛn nanɛ ce̱tkɛ mɔ te nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔw ɣɔaa. Ala ji̱ raan mi ci rɔ kulɛ kuëŋ kɛn center rit kɛ nɔmɔ. Dee rit kɛ nɔmɔ. Dee ji̱ nyuɔ̱th ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi lɛ ta̱c at all. Kɔc luaac Kuɔth mi ciɛ nyuɔ̱th i̱ ci nhial kɛnɛ piny. Kam nhial kɛnɛ piny. Ala ɣöö ji̱ raan ci ro̱ŋ thi̱n. Kä mi jɛn kam in di̱i̱t ɛn ci Kuoth i̱ kulɛ nyuɔ̱th gɔɔydɛ kɛ jɛ. Di ilɛ car tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r bi lɛ wany. Ca ɣɔw gel, ca nhial gel, kä ca piny gel. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r bi wany kä nhök Kuɔth Nhial. Ca wä pɛl dueerdɛ bä kɛ kɔn, ci ta̱a̱dɛ kɛ nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔw ɣɔaa. Ji̱n di yi kulɛ car rɛy tëëkädu kɛɛliw, tëëkɛ duer mi ci lat kɛ minit, mi dee mɛ thuk. Ala duer dee gɔɔy Kuɔth Nhial mɛ thuk. Di̱t ɛn ca lɛ ni ji̱, ni pɛl duer yi Kuɔth Nhial, dee duer ci lat ɔ, dee kam mɛ bɛɛr ɛmɛ, mɛ wä nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔw ɣɔaa, dee thuk. Ciɛ dee thuk. Mi nyuuth ɛn ɛmɛ, nyuuth ɛ kɔn ɣöö, we are blessed. We are really blessed rɛy Kuɔth Nhial. Di rɔɔdu jek ala ram mi ca kɛn mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ta̱cɛ kä nhök Kuɔth, kɛ ɣöö nhök Kuɔth ɛn ca themi. Cäŋ a ji̱n lätdi jiɛk kä ci dee luäŋ a cuɔp. Gua̱th ɛmɛ ca riet ti ca kä nyuɔ̱th kɔn la riet ti gɔw. Ba riet in ca bi lar kɔn kä bɛth 14 riet mi gɔaa. Ca wee kɛ ɣöö jɛn ŋäcɛ jɛ i̱ cɛ kɔn cak i̱ di ɛn Kuoth. Luɔt kä min la Kuoth a pɛl kɔn kä. Luɔt kä min la Kuoth ya pɛl kä kɛ jɛ. Ca wee ŋäcɛ jɛ cɛ kɔn cak i̱ di jɛn ti mɛ jɛ ɛn ɣöö kɛ kɔn tur piny. Kä Genesis ciök kä 6, te riɛn mi ca lar ɛ Kuoth Nhial thi̱n, cɛ wee ci thil lua̱ŋ kä raan kua̱n thuɔ̱k. Ci raan thol kä ti nyin ŋuan. Riet ɛmɔ lät Kuoth kɛ kui̱ gɔɔyädan kɛ jɛn i̱ ciaŋ. Cäŋ ci raan thol a luny Kuoth jɔk kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ luäk. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ kɛ kɔn tur ti thil luɔt. Jɛ riet in ca wä nyɔk lar kɔn bɛ kä buk ji̱ Rom. Ɛn ɣöö pɛn yɛn diaal ɛ ciɛ kä gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Duundɛ ɣöö puɔ̱th baaŋ Kuɔth ca kɔn kɛn kɛ jɛ. Te diaal ɛ ti wa kɛ benefit ni nɛ Kuɔth. Kɛ benefit ni Kuɔth ti ci kɔn kɛ dee naŋ baaŋ lɔra. Ce̱tkɛ nɛy ti naŋ kä baaŋ lɔra. Ala nɛy ti ŋuan naŋ kɛn benefit Kuɔth baaŋ lɔra. Ni ɣöö ci baak run waŋ. Ɛ käm Kuoth i̱ yiëë mi yiëë kɛ ji̱ naŋ tha̱a̱ŋ nath ɛ baaŋ lɔra. Ca kɔn jiök i̱ ci kɔn ɛ dee naŋ baaŋ lɔra. Gɔɔy Kuɔth Nhial ci kɔn ɛ dee mɛ naŋ baaŋ lɔra. Ɛ ɣöö car Kuoth kɔn la ti nyiŋ tiit ti la tur piny ala luc ɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci dee lɛ luäŋ kɛ jek. Ni ɛ kɛ ɣöö jek ɛ ji̱ ɛn ɣöö thilɛ ni jɛ luɔt. Gat ɛmɔ gat ran ni jɛn a pal ɛ jɛ kä. Ce̱tkɛ ta̱a̱n ca bi nyuɔ̱th ni lia̱a̱ Kritho mindan kä bok Philippi. Gua̱a̱th in ca ben ka̱n kɛ kui̱dan luɔc kɛ kɔn ɣöö kɛ kɔn tur piny. Duundɛ ɣöö ci Kuoth lɛt kɛ ɣöö bɛ tur piny jakä raan. Ci Kuoth lɛt kɛ ɣöö bɛ tur piny moc kɛ buɔ̱m. Ci Kuoth lɛt kɛ ɣöö bɛ tur piny bɛ moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ku kɔn gɔɔydɛ lɛ nɛn tɛ. Riet ti kɛ riet gɔw. Mi jiök kɛ kɔn ɣöö Kuoth ti mɛ jɛn ɣöö kɛ kɔn tur. Nyuthɛ ji̱ ɣöö I'm so blessed. I'm so blessed kä Kuoth Nhial. Kuoth baaŋ Kuoth ɛma wa col ɛ ka̱n baaŋ. Col ɛ naŋ ala mi ci dee tim. Min go̱o̱r Kuoth ɛ kä ji̱ ɣöö ku tiɛm, ku gɔɔy Kuɔth ɛ laari ɛn ɣöö ɛn tur piɛny ca nhɔk ɛ Kuoth Nhial. Riet ɛ ti kɛ kɛ riet ɛn ci kɔn kɛ liŋ tin ca guir ɛ kɛ din kiɛ ci David kä lat. Lat David kɛ lat ti ro̱ŋ lɔɔcdɛ ni kä ta̱a̱n ca lat ni duer Dueer tëë ci tuɔɔk kä David mi la dueer David ɛ loc la woc guäthɛ. Ɛ jɛn mi la David liakä mɛ ben ɛ jiäk ɛ jɛ kä Kuoth Nhial. Amäni ji̱ rɛy dueeriku. Ŋäcni jɛ dueer ku tin ca päl kɛ ɣöö ruac ji̱ ji̱n gat Kuɔth mi ca kɛn ɛ walɛ. Raan Kuɔth ti̱i̱m ji̱ liak Kuɔth. Ca wä liakä mɛ cualɛ ka̱n baaŋ. Kua jɛ luɔc Kuoth Nhial kä puɔth jɛ kɛ tɛ̈th lɔaacdun. Puɔth Kuɔth ɛ ɣöö banɛ Kuoth lar tɛ̈th lɔaac rɛy leni kɔn. Kɛ ɣöö nɔ banɛ mɛn wä nhiam ɛ mɛth. Banɛ mɛn wä nhiam ɛ nyɔk kä bok ni kɔn in kɔ̱kiɛn. Tëë banɛ kuën kä bok i̱ Yop. Canɛ mɛn kuën kä bok i̱ Yop. Cio̱kä 29. Ca kuënda naŋ thi̱n. Cio̱kä 29. Ja̱ŋ Kuɔth ni i̱ Yop. Ɛ liak a tekɛ Kuäär. Cio̱kä 29. Ca kɔn ka̱m bɛth 13. Bɛth 13 kärɔa jɛn ca ka̱m kɔn kä Ja̱ŋ Kuɔth ni Yop. Ci Yop duɔ̱ɔ̱r tim cɛ wee mëëdan. Mëë ta̱a̱rɛ i̱ tëëkädɛ. A ken ɣɔ̱ɔ̱n ëë ca ɣɔ̱n ni Yop ni ben dhɔrɛ. A ken ɣɔ̱ɔ̱n ëë ca ɣɔ̱n ni Yop ni ben dhɔrɛ. Tëk Yop ëë nhiam ca jɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn bok Yop cio̱kä 29. Dee ji̱ lim bä ji̱ raan Kuɔth ɛn ɣöö mini jɔw ɛn ci ruac kɛ gua̱ndan i̱ Yop mini ɛ wä kuɛn. Kuɛn ɛn kä bɛth 1 bi päl ni kä bɛth 25. Ala i̱ Yop tëkdɛ mëëdan gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy luthä Kuɔth. Ëë tekɛ jɛ kɛɛl kɛnɛ Kuoth. Cɛ ti ŋuan bɛ tim. Min ca la kulɛ lar kɔn ɣöö cuarɛ gɔɔy Kuɔth pär wec. Mëë ci Yop wä through ɣɔ̱ɔ̱ndɛ. Cuɛ wä jɔɔc kɛ cäŋ kɛl ɛn ɣöö carɛ ci ben kä Yop ɣöö bɛ nyuur ɛ cärädɛ bɛ tëk Kuɔth kɛ li̱w ëë ca kɔn yiɛn jɛ ɛ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ min tim. Cɛ riɛ lar ɛn ɛ kä bɛth ɛn 13diɛn cɛ wee la puɔth kɛ ɛ ram min go̱o̱l ya. Kä la jakä lɔc ciek jɔkä kä tɛth. La puɔth kɛ ɣä a ram min go̱o̱l ya kä ɣän la jakä lɔc ciek jɔkä kä tɛth. Riet ɛmɛ ci Yop a go̱o̱r bɛ tim. Tëëkɛ riet ŋuan ti cɛ tim ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wän mëë ta̱a̱r ɛ tëëkädɛ mëëdan. Ala ɣöö mi ci naath ɛ nɛn. Mi ci ŋuɛ̈ni a nɛn. Ciɛ nɛy ti dɔ̱ŋ la kɛ ro̱diɛn a jiɛ cuɔ̱ŋ. Ala i̱ Yop cɛ loc jɔk. A cieŋ ni mëë ci jiääk di̱t rɛy dhuaarɛ a ci tëkdɛ cuuc kɛɛliw. Cu i̱ Yop wä tekɛ lɔc mi buɔy mi nɛn a ta̱a̱ ci Kuoth Nhial kɔn yiɛn kɛ jɛ kä ci Kuoth ɛ kɔn nyuɔ̱th nhökdɛ. Rɛy tëëkädɛ mëë nhiam. Ci i̱ Yop nyuur car a Kuoth kɛ jɔak jɔak. Cuɛ tëkdɛ mëë nhiam nɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ tëkdɛ mëë nhiam cuɛ nɛn gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Tëë riet mi lɛn a lɛr ɔ mëë ta̱a̱ kɛ ni̱n tëë ci duɔth jɔk. Mi cä nyuur duëël mi thil raan mi dɔ̱diɛn. Lɛn a wen ɛn a bä dhɔr gua̱a̱r ëë ba thi̱n ɛ kä raan mi duɔth wi̱i̱ cieŋ kä ruaadɛ thi̱n. Ɛ cäŋ a jiääk dhɔaar gua̱a̱r di jɔwdiɛn liŋ. Ala ɣöö la a tim ɛ ɣöö dhɔr gua̱a̱r dhɔr mi di̱i̱t tëë kɛ gaat ti ŋuan la nɛ ŋa̱r a gua̱a̱r lɔ̱ŋ kɛ gaat gua̱l len kɔ. But today, cäŋ nyuɔrɛ kä ruaar rɛy duëël. Bä ta̱a̱ mëë ci kɔn tekɛ kɛ tɛ̈th lɔaac lɛn ɛ wi̱i̱ a tim kɛ ca̱r rɛc mi. Bä wä yia dhɔr gua̱a̱r mi danɛ. Cäŋ ni ɛn puɔ̱ny jiööni tëë la ti wi̱i̱ cieŋ dee kɛn i̱ la̱t mɔm. Ta̱a̱ ŋuɛɛkɛ kɛ. Di jɔw man pɛlɛni liŋ. Di kɛ liŋ ruackɛ. Ini duɔ̱ɔ̱r la jɛ kä jɛ ɛn ɣöö guayɛ lɔ̱ŋ kä tekɛ ci duɔth jɔk. Bi riet ɛmɔ nyuɔth ɣöö yes. Amin ni nhiamdä bä bɛ ŋot bä bɛ tekɛ gɔɔy mi Kuoth Nhial a la̱t thi̱n. Ala i̱ Yop gua̱a̱mɛ jɛn cɛ nyuur ci cɛr kɛ diaal cikɛ loc jɔk kɛ jɔak jɔak. A cäŋ ni mëë cɛ nyuur a thɛl gaat, cäŋ ni mëë cɛ nyuur jiɛ ŋɛthkä rɛy cucä mi di̱i̱t mi a mëë ni ɛn puɔ̱ny mɛnhikɛ jiɔk kɛ jɛ ɛn ɣöö a duer ɛ min duac kɛ jiɛ Kuoth Nhial. A duer ɛ min duac kɛ jiɛ Kuoth tëëkɛ duɔ̱ɔ̱m bi confess thilɛ gua̱n cuŋni mi dee duec ɛn ɛ Kuoth kuɔrä. Cu i̱ Yop wä nyuur ɛ cärä mi gɔaa mi tekɛ maan. Carɛ car kɛ i̱ Yop carɛ mɛ jɛn carɛ jɔak ɛ cu ti diaal wä diɛl lep ɣööŋ nhiam i̱ Yop kä cukɛ luny guäthnikiɛn. Mi jiɔk ɛ kɔn i̱ tiɛm ɛ gɔɔy Kuɔth ɛ ɣöö mɛ bi tiɛm ɛ kä ci Kuoth ɛ kɔn lät kä ji̱ la mi gɔaa la ji̱ a bɛl ɛ lo̱o̱l in ci cuɔ̱ŋ nhiamdu. Raan Kuɔth ɛ liŋ jɔw mɛ. Mɛ gɔaa wi̱i̱ tiɛm ɔ la ji̱ ben ɛ bɛl ɛ lo̱o̱l in ci cuɔ̱ŋ nhiamdu kɛ jɛn movement ɛ ti thi̱n ɔ. Ti rɛy ri kä mi dɔ̱ŋ gɛy wi̱cdu mi dee ilɛ jiäk bɔ a ci Kuoth bath. Kuoth cɛ lɛ ŋot tëë kɛɛl kɛ ɣä. Kuoth cɛ bi lɛ nyɔk ɛ luäk. Kuoth ɛn cɛ pal ruëëc rɛy ri̱cni kä diaal. Duni ɣöö mi wi̱i̱ mi ci duɔth jɔk la mi gɔaa wä tim bi smile. Ala mal tiey kä du min dol Kuoth Nhial tok kɛ mëë gɔaa cɛ kɔn lat. Jɛn la Kuoth, we are blessed, wi̱i̱ kɔam kuäärä dɛ. Bi Kuoth ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ken yɛ pal ruëëc. Bi Kuoth ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti mi gɔɔydɛ mɛmɔ alone bɛ lo̱l ben bɛl. Lo̱l kä mi ci cuɔ̱ŋ wi̱i̱dɛ thi̱n. La guurɛ ben ɛ bɛli. Gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ la̱t kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö cu i̱ yom nyuur kä cuɛ tim bä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ ɛn ram mi wä li̱th. La puɔth ɛ ɣä kɛ ta̱a̱ tekɛ ɣä. Cäŋ ɛ ciek jɔkä. La lɔcda tɛth kɛ ɣä. Cɛ wä ɣän la ɣän ɛ taŋ kä ram mi cɔɔr mi nyuuth ɛn ɣöö bɔth ɛ ciöör. Naŋɛ kä gua̱a̱th in ci kɛn ɛ dee cop. Cɛ wä la ɣän ɛ taŋ kä ram mi cɔɔr. Cɛ wä ɣän ciöök kä ram mi duäny. Cu i̱ yop cär tëë yiɛn a rɔ kɛn ɛ Kuoth Nhial ni wal. Aŋot ken ɣɔ̱ɔ̱ndɛ ni ben cuɛ kä tim. Tim ɛ jɛ ɣöö Kuoth ɛ gɔaa kɛ ɣä mëëdan kä tiekdä bä gɔaa kɛ Kuoth puɔ̱ɔ̱rä. Tëë cä la̱t kä ti kä ti kä ti kä ti. Cuɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɔmɔ cuɛ lapä dɔɔr mi di̱i̱t mi. Ken i̱ yop lɛ ŋot kɛ mi ti̱i̱mɛ ni riɛkdɛ nɛ Kuɔth. Mi ti̱em kɛ kɔn gɔɔy Kuɔth in ca lat ɛ David. Ɛ ɣöö cuarɛ gɔɔy Kuɔth Nhial päl ruëëc benefit in kɛ tin cia receive rɛy tëëkädun. Ɛ kɛl mi gɔaa. Ɛ step by step rɛy ŋäthädan kä ruaacni diaal ɛ ti käm kɛn kɔn kaath cokni. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi kɔn rɛ̈ɛ̈n nhiam banɛ min kuɛn kä mi ca lat bä ɛ ja̱ŋ Kuɔth ni Jekɔb. Kä bok Tuk Cäkä Ɣɔaa. Tuk Cäkä Ɣɔaa. Cio̱kä 49. Tëëkɛ riɛn mi ca lar ɛ ja̱ŋ Kuɔth ni Jekɔb mi puɔth ɛ gaatkɛ. Cuɛ tekɛ riet ti̱i̱mä mi gɔaa mi cu wä tim. Tuk Cäkä Ɣɔaa. Amen. Cio̱kä 49 kuɛ la verse 25. Tëëkɛ riɛn mi ci Kuoth Nhial a lar kɛ kui̱ jäŋkädɛ, I mean gatdɛ ni. Riɛn mi ci Jekɔb a lar kɛ kui̱ gatdɛ ni Joseph. Gua̱a̱th ëë puɔth Jekɔb gaatkɛ thi̱n. Gua̱a̱th ëë puɔth Jekɔb gaatkɛ thi̱n, gaatkɛ diaal. Amäni Joseph ëë ci bath. Kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr ëë ca lat i̱ ci ley ɛ cam. Cu Joseph ben jɔɔc ala ram mi ci Kuoth Nhial a puɔth ɛ puc ci ni kɛ ta̱a̱ ɛ ci jɔɔc rɛy kuɛɛkädɛ. Tëëkɛ riɛn mi ca wä lar Joseph a gua̱n ni Jekɔb rɛy puthä mëë puɔth ɛ jɛ. Mi canɛ puɔth gaan Jekɔb nɛn tëëkɛ gaat ca puɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛc a gua̱ndiɛn. Ca jɔw go̱o̱kä mi bɛc ca jɛ kuɛn tha̱a̱ŋ gaan ɛ Jekɔb. Gua̱a̱th ëë puɔth ɛ gaatkɛ thi̱n. Ba duɔ̱ɔ̱p ɛn ca puɔth Jekɔb liŋä raan Kuɔth. Duɔ̱ɔ̱p ɛn ca puɔth ni Joseph. Ci Jekɔb riet inɛ cɛ wee kä jɛn Kuoth in leny buɔ̱mdɛ ti diaal in la Kuoth guur. Min la guic ji̱ kä puɔth ji̱. Kɛ puɔth mi bëë ni puɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ puɔth pi̱i̱ni mi päl raar ni piny. Cɛ wee puɔth dieth ɛ gan ti puɔl pua̱nykiɛn. Riet ɛmɛ la̱tkɛ ni jɛ Joseph ɛ gua̱n ni Jekɔb. Ca Joseph nyuɔ̱th Kuoth ɛn ci ja̱l kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ kɔr gua̱th mi bɛɛr. Canɛ jɛ ŋa̱c Joseph cɛ pɛn rɛy riɛk kä tet kä gaan man tin ca kɛ dap kɛɛl kɛ ri̱ŋ. Ken kɛn ta̱a̱ ëë jɔc tiɛɛc Joseph kɛ jɛ ala ram mi ku communicate kɛ Kuoth Nhial. Ken gaan man mal ka̱n ala muc kä kɛ. Ken kɛn a mal ka̱n ala mucdiɛn. Cu kɛn a ka̱n ala nyir kä gaat Joseph, kä gaat Jekɔb. Cu gaan man puɔth ëë ti rɛy Joseph cu kɛn a ka̱n ala nyir. Ken kɛn a ka̱n ala muc. Ti kɛ muc gua̱a̱th ti thi̱n. Dɔ̱ŋ ca bi mal nɛn a gɔaa. Bɛ kɔn a nyir kä naath. But cäŋ a war reveal kä ci tekɛ nhök kä Kuoth kɛnɛ liɛp bitdä bɛ wi̱i̱ a blessing kä ciëndun kä do̱run kä ji̱ ŋäthä. Teni kɛ liɛp bitdä ji̱ raan Kuɔth ɛ liŋ riet ɛmɛ ca lar Joseph. Ca wä Kuoth ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal in la Kuoth guur min la guic ji̱ kä puɔth ji̱ min la Kuoth guur. Ala Jekɔb ruacɛ kärɔ̱. Cɛ Kuoth ɛ ka̱n nyuthɛ jɛ gatdɛ. Nyuthɛ jɛ gatdɛ ni Joseph. Kuoth guur. Nyɔk Jekɔb rɔ kɛ jiɛɛn kɛ juak juak. Cɛ wä Kuoth gua̱a̱r ni Isaac. Bi Isaac ala wä la̱r i̱ Kuoth gua̱a̱r ni Abraham. Ca Joseph kulɛ jiök inɛ ala puɔth in ci jiäk kä Kuoth Nhial. Cɛ wä a lenyɛ ni puɔth ëë cɛ jiäk. Puɔth in ci jiäk kä Kuoth Nhial ji̱n Joseph a lenyɛ ni puɔth ëë ca kɔn ka̱mä a gua̱a̱r. Mi ni kuɛn kä verse 22 gua̱a̱th ɛn puɔth kɛ Jekɔb thi̱n kɛn jɛn chapter ɛmɛ Bi ben päl ni kä verse 26. Mini riet in gɔw rin ca lat kɛ kui̱ Joseph mini kɛ liŋ. Ca Joseph puɔth kɛ puɔth mi di̱i̱t. Kä tiɛm kɛ gɔɔy ɛ Jacob kɛ ta̱a̱ ëë cu bath kɛ gatdɛ kä cuɛ ben jek. Ta̱a̱ ëë cu bath kɛ Joseph kä cu Kuoth ɛ ben jak kä jekɛ. Ɛ bɛl ɛ ben ɛ luaak dhɔaar gua̱n kɛɛliw ɛ jɛn gua̱a̱th in ti tɛ̈th lɔaac Jacob kɛ riet in latdɛ. Cɛ wee Kuoth in guic ji̱ kä puɔthi. Puɔth in ca puɔthi ɛ Kuoth Nhial jɛn bëë ni puɔ̱ɔ̱rä. Mi naan ca kɔn ŋi̱eec ɛn ɣöö kɔc luaac Kuɔth Nhial wëë ni puɔ̱ɔ̱rä nhial ca thɛm. Jɛn a pay lat bɔ David ɛn ɣöö nhök ɛ nhɔk Kuoth ɛ raan ce̱tdɛ ni kɛ min te nhial kɛnɛ piny. Ca Joseph ben jiök ɛn ɣöö puɔth in ca puɔthi Kuoth bɔ ce̱tdɛ ni kɛ mɔ te pua̱a̱r nhial ɔ. Kä ciaŋ blessing kä min bekä Kuoth min kulɛ ben kä ji̱ ca wä bi ta̱a̱dɛ cini kɛ pi̱w ti lo̱ny. Piny muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ kɛɛliw thiäŋ kɛ pi̱w. Mi ca puɔth kulɛ ca̱a̱dɛ ca kulɛ thɛm kɛ pi̱w tin te piny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. A gɔɔy mi ni̱n di gɔɔy ɛmɔ. Ca jiök puɔth in ba puɔth ji̱ bi dap gaat ti puɔl pua̱nykiɛn. Bi dap gaat ti puɔl pua̱nykiɛn. Puɔth in ca puɔth ji̱, ji̱n Joseph bi dap gaat ti puɔl pua̱nykiɛn. Ci kɔn Samuel ben ŋa̱c bi kä kar gan Joseph. Jɔk thoŋ mi. Ala ɣöö Samuel ëë ca bi dap a Hana bi kä kar gan Joseph Ephraim. Gatdɛ ni Ephraim jɛn gua̱a̱th in ci kaar Samuel ben ben thi̱n. Kä wut i̱ cɔal i̱ Gideon bä cɛ ben ben kä kaar ŋa? Cɛ ben ben kä kaar Manasseh. Mëë dap kɛ Samuel ca jɛ lɛy ɛ ŋot ka̱n ni dap ben ɣöö bɛ lap ɛ gat mi tëëdi. The same thing bä kä Gideon. Gaat ti puɔl pua̱nykiɛn ti bi län ni Kuoth Nhial kä ca jɛ ka̱m Joseph ɛ la puɔth ɛ gua̱n ɛ ŋot ka̱n kar ɛ tɔ̱ ka̱n kɛn ɛ bɛ dap. Mini ti mɛn benefit ɛmɔ kä Kuoth Nhial. Mini car bɛ rɛy tëë kä duur. Ɛ ɣöö gɔɔy Kuɔth kɛ puth gɔw ti ti di cɛ ka̱m itɔ. Kɛ ti di pa̱r wee. No. Min tiɛm kɛ kɔn rɛy ca̱ŋ ɛmɛ kɛɛliw. Ɛ ɣöö mɛ gɔaa ca lät kä ji̱ Kuoth mɔ. Raan Kuɔth cu jɛ päl ruec. Mɛ ca lät kä ji̱ Kuoth Nhial cu jɛ päl ruec. Jiök kɛ ji̱ timɛ. Kä ji̱n cu puth Kuɔth, Kuoth Nhial cukɛ kɛn ala ram mi ruan ɛ wɛy kɛ kɛ. Tëë nɛy ti ci Kuoth bi acknowledge rɛy tëëkädiɛn kɛ gua̱a̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ci kɔn kuɛn ni kɛ li̱th kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ ɣöö taam Kuɔth länyɛ ni nhiɛ waŋ ɛn ɣöö derɛ ji̱ ri̱t kä bi ji̱ nyuɔ̱th thiekdu mi wal. Kä tëëkɛ naath bä ti bi rop mɛɛny rɛy tëëkädiɛn mi gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, but ci kɛn ɛ bi mi notice ɛn ɣöö tëëkɛ mɔ gɔɔydɛ bëë kä ŋa. Bikɛ kuak Kuɔth cam baaŋ. Bikɛ jiɔam in yiëëkɛ kɛ cam baaŋ. Bi kɛn pual pua̱ny cam baaŋ. Bikɛ ria̱ŋ mi di̱i̱t cam. Ɛ cäŋ ɛn ni nɛy tin la ga̱a̱c Kuɔth Nhial ci kɛn kɛ mi min tim kɛ ɣöö kui̱c kɛn ɛ kɛɛliw ɛn ɣöö gɔɔy diaal ɛn kɔn tin ji̱ kɛn kɛ bäkɛ kä Kuoth. Ɛn warɛ kɔn dhɔr Kuɔth kua kɔl ɛ tiɛm ɣöö cuarɛ jɛ lätdi nɔ. Cuarɛ lätdi nɔ ji̱ ram mi ŋäc Kuoth ɔ. Mɔ la gɔɔy kɛɛliw cu Kuoth Nhial päl ruec rɛydɛ. Käm ni Kuoth liak. Riet in ca gɔ̱r ba nyuɔ̱th kɔn in ɣöö kä mi thiec kɛ kɔn in dit ɛ Kuoth liak kädi dee kɔn kulɛ liak kädi kɔn ram mi raan kä di̱t ni Kuoth kä kɔn. Ca wee ji̱ ram min kuiy luaŋdɛ dee ram di ram min di̱t luaŋdɛ kulɛ puɔth idiɛn. Ca wee ɛn puɔth ɛmɔ lut ni tɛ̈th lɔaacdan. Jɛ riet in ca go̱r ba nyuɔ̱th kɔn rɛy ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Ɛ ɣöö mi wä lɔcdan tɛɛth kɛ tin ci Kuoth kɛl rɛ kɔn. Already ku kɔn Kuothdan bless. Jɛn tiɛmɛn kualɛ tim ni ruany dialɛ ti Jacob kuɔ Kuoth bless. Kɛ min gɔaa ca lät kä jɛ Kuoth kɛ tiɛɛc gatdɛ ni Joseph. David kuɛ Kuoth Nhial bless kɛ pɛl dueeri kɛnɛ nhök. Amɛni juc ko̱o̱ri tëë cɛ lat kɛ Kuoth Nhial. Ti ti kɛ kɛ riet tin ca ka̱m kɔn. I̱ Yop kuɛ Kuoth Nhial bless kɛ tëë kɛ nhiam ëë cɛ kɔn ti thi̱n a cäŋ ni mëë cɛ pɛr rɛy rikä. Kɛn a go̱r ɣöö bɛ Kuoth Nhial lam. Kɛn a kui̱ny ɣöö bɛ Kuoth Nhial lar thilɛ jɛ. Cu go̱r ɣöö bɛ Kuoth tiɛm ɣöö kä mëë can kɔn jal kɛɛl. Kä mëë ca tiɛl kɔn jek a cua wuɔt kɛnɛ luth jek. Kuoth Nhial te räk in diaal jiɛɛkɛ kä ji̱. Chapter ɛnan cu lap i̱ chapter mi gɔaa mi cu buay lɔaac i̱ Yop kɛɛliw cu lip ɣöö. Kä cu nyɔk nyuth Kuoth ɛn ɣöö gɔaa kä ji̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛ Kuɔth riet ɛ ti ɛn walɛ tim kɛn kɔn ɣöö cuanɛ Kuoth pɛl ruëëc rɛy gɔɔyni kɛ diaal. Cu gɔɔy Kuɔth naŋ ala ram mi thil car kɛ Kuoth Nhial. Naŋ gɔɔy Kuɔth ala ti bi nɛn gua̱a̱th in jäl kɛ nhiamdu. Mi nɛn i̱ gaat ti ci dap la ŋäc ji̱ bäkɛ kä Kuoth. Mi nɛn i̱ kuän mi cam i̱ la ŋäc ji̱ bek kä Kuoth. Mi nɛn i̱ pual puɔ̱ny mi tekɛ ji̱ la ŋäc ji̱ bek kä Kuoth. Ɛn ni mɔ tekɛ ji̱ ruac naaw ŋäcni jɛ bek kä Kuoth Nhial. Ɛ jɛn ɛ tiɛm kɛ kɔr rɛy ŋi̱i̱ckä kɛ banɛ Kuoth honor kɛ lät kɛ tin gɔw. Kɛ kui̱c ɛmɔ ba pal Kä ba cu luɔc dämaar in ci nɛ cäŋ mi nyuak kɛɛl in walɛ Gua̱n Eliana. Luɔc ni pal kä. Amen. Cakɛ ji̱ luɔc tɛ̈th lɔaac, cakɛ ji̱ luɔc tɛ̈th lɔaac mi cak nhial kɛnɛ piny. Gua̱di̱n gɔyku kɛ thuɔ̱k kɔn ci nɛ kɛ dee luäŋ kɛ thi̱n. Latda kɛ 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 jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ ro̱ŋ thokda. Duɔ̱ɔ̱pɛ dee nɛ kɛ lat kä jɛ. Duŋni ɣöö min go̱o̱r nɛ nhiamdu kɛ jɛn thaak ɛmɛ rɛy liɛŋ ruac ɛmɛ kɛɛliw. Ɣöö baba, moc kɔ kɛ lɔc mi ti̱i̱t tin ci lät kɛnɛ mi ti̱i̱t tëkda kɛɛliw. Ni kä dap ëë dap kɔ kɔ ni jiac manä kɔ kɛnɛ gua̱nä kɔ. Ni kä pi̱eth in ci pi̱i̱th kɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A kɔ nɛn kɛ jɛ ɛn ɣöö tëkda kɛɛliw tëë kä Kuoth. Ciɛ ji̱n Kuoth mi dee benefit ni kɛ thɛm kɛ duɔɔr dee lar ro̱ŋ kɛn kä tuɔɔk ɛmɛ. Gua̱di̱n lɛny kɛn jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö gɔɔy nhöökädu ɛ jɛ la tëkda mɔ kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cakɛ luny nhiamdu kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ riet ɛ ti min go̱o̱r nɛ kä ji̱. Ɛ ɣöö moc kɔ kɛ lɔc mi tiim lätku diaal. Kɛ ɣöö mi wakɔ kɛ tim bɛ cu jɔɔc ɛn ɣöö ɣöö ni nɛy Kuääri Yecu. Bakɔ lat ni ciötdu wi̱i̱ kä tin diaal ɛ nɛn ɛ kɛ lat kɛ lëëp kɔ. Ɛ liak a loc kä ji̱ cɛ riet ti la nhiamdu kɛ kui̱ nɛn diaal ɛ liɛŋ kɛ kɛ. Go̱o̱r kɛ lɔc mi gɔaa. Jaŋ loc kɛ kɔ gɔw nɛy diaal ɛn bi liɛŋ rɛy riet ti ti kuäär ni Kuoth. Ɛ lo̱ckiɛn thia̱ŋ kɛ nhök kä gɔɔy Kuɔth. Cäŋ mi ci raan ɛ päl ruëëc Kuoth Nhial ɛ raan ɛ tim. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ cäŋ mi koc ci puɔth kɔ. Ɛ kɔ wäkɛ raar kɛ mal kä bi kɔ lɔ luɔc rɛy ca̱ŋ rɛdiɛn bi wäkɛ beni. Kɛ ŋa̱c kɛ ji̱ ɛn ɣöö ŋi̱i̱c kɔ rɛy ni̱n diaal. Ɛ puɔ̱ny kɛɛliw a loc kä ji̱ nhiam kɔam kuäärädu kä ŋa̱th kɛ gɔɔy kɛ ciötdu ji̱n Kuoth, ciöt Gatdu mi la kɛnda. Amen. Amen.